may joy kayo din na. Araglo na rin. Mandilo na ka? Babad na ka? Potong pangangkay, potong sakong mumuli. Saktong mumuli. Eh, bulok ata yung danom eh. Di, mabanglo. Babang sa pagito. Masama ni. Na? Epekto na hinchay. Bernadette. Yan nga mo nung paglolo mo nila ng kay Bernadette. Kinadette, sabi mo daw na Befran! Bernadette. Sabi mo. Nali, sabi mo daw na Befran. Bernadette love pao. Tama na. Ay, bata, pagpalit na ni Daisy eh. Mas kikigya tayo boy. Dayop ngayon eh. Alam balik sa puti. Naminta kami kay Villa Lucita Resort. Kaya ni mong Santo Niño. Mga kabalo. Patay mo yung gabi na. Follow mo na yung kay Balot TV. Para akit mo yung video mo.